Kalau batukmu udah lebih dari 2 minggu, jangan cuma bilang, masih batuk biasa. Kita sering nganggep batuk cuma karena minum es atau kecapean. Padahal bisa aja itu tanda paru-paru kamu lagi kerja keras, buang racun dan kotoran dari dalam. Sebelum makin parah, bantu tubuhmu pulih secara alami. Cukup minum 5-10 tetes Propolis Hepro setiap hari. Dibuat dari lebah trigona, penuh senyawa alami yang bantu redakan batuk, bersihin saluran pernafasan, dan jaga daya tahan tubuh kamu. Gak perlu nunggu sesak dulu baru sadar. Yuk jaga paru-paru dan nafasmu dengan Propolis Hepro.